Croeso yn gwers Gwyddbwyll gyntaf. Dyma gêm sy'n gofyn am strategaeth. Mae'n frwydr yn erbyn y gelyn a'r bwriad yw cipio brenin y gwrthwynebwr. Nawr mae Gwyddbwyll yn mynd yn ôl miloedd o flynyddoedd. Ac bod modd chwarae ar y cyfrifiadur neu'r we erbyn hyn, un peth sydd heb newid yw'r rheolau a'r bwriad yn y pen draw, sef cipio brenin y gwrthwynebwr. Os chi heb roi cynnig arni o'r blaen, ymunwch â fi ar gyfer y gwersi yma, fyddai'n dysgu chi pob peth chi angen gwybod am Wyddbwyll, a chyn bo hir fyddwch chi'n curo pawb, credwch chi fi. Dau chwaraewr sy'n chwarae Gwyddbwyll, mae un yn defnyddio'r darnau gwyn ac mae un yn defnyddio'r darnau du. Mae'r sgwâr gwyn bob tro ar llaw dde y chwaraewr, a mae hyn yn bwysig mwyn sicrhau bod yr darnau yn y mannau cywir. Nawr, ai ati i ddangos i chi sut i osod eich byddin. Yn gyntaf, mae dyn ni y brenin a'r frenhines. Dyma y ddau ddarn mwyaf pwysig ar y bwrdd. Mae rhain yn mynd yn y canol, y frenhines ar y sgwâr sy'n cyfatebu gyda'r lliw, felly ar gyfer y chwaraewr sy'n chwarae du, bydd y frenhines ar y sgwâr du a'r brenin ar y sgwâr gwyn. Drws nesaf iddyn nhw mae'r esgob, y marchog a'r castell bob ochr. Ac yn amddiffyn y fyddin mae'r gwerinwyr, darnau bach sy'n gallu bod yn hynod o bwerus. A dyna ni. Fe fyddwn ni'n dod i nabod y darnau, sut yw symud ar y bwrdd a'i pwrpas dros y sesiynau nesaf. Unwaith mae'r darnau wedi ei gosod, mae'n bryd dewis pwy sy'n chwarae gwyn neu ddu. Tro gwyn yw hi i gychwyn.